Pemirsa, belum lama ini hujan deras disertai angin kencang di Kabupaten Sragen, Jawa Tengah merobohkan rumah warga di Dukuh Garaslor, Kelurahan Brangkal, Kecamatan Gemolong. Beginilah kondisi rumah milik seorang warga di Kecamatan Gemolong yang rusak setelah diguyur hujan deras disertai angin kencang. Menurut Ketua RT 09 Garaslor Paino, robohnya rumah ini terjadi pada Sabtu sore. Hujan deras disertai angin kencang, Pak, Pak. Tadi sore gitu sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia, Pak. Menurut Dan Ramil, 15 Gemolong, Kapten Korps Hukum Kuat Purnomo Esos SH, adanya peristiwa ini menggerakkan elemen masyarakat dan relawan, termasuk dari MTA, bergotong royong untuk membersihkan reruntuhan rumah. Kita bersama-sama tokoh masyarakat, relawan, dan warga masa sekitarnya, termasuk Kuramil, Polsek, dari kesehatan pun juga membantu meringankan bebannya Bu Jinem yang telah mengalami musibah rumahnya rubuh. Adapun kerugian material ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Kontributor Sragen Jawa Tengah, Muhammad Anwar, MTA TV.